Da·al attamni mongsonggipa koborrangni bakko poraichengna. Poland aro Ukraine a·songrangchi wenanganiko dakmane India a·songni Prime Minister Narendra Modi a·songchina tom·tom sokbapilna man·aha ine nikna man·aha. North Garo Hills a·jao bol bite aro jal·ikrangni bidingo seminar-ko ong·atangaha. Shillong songjinmao Peace Rally Against Drug Addiction-ko Presbyterian Youth Today International Network dakpilangaha. Knalsalni bako Tripura aro Mizoram a·dokrango mikka jimbee waaniko nikanggen ine IMD, India Meteorological Department parakata. Da·o koborrangko talbate poraiatna. Poland aro Ukraine a·songrangchina India a·songni Prime Minister Narendra Modi wenanganiko dakaha. A·song damgnichi name dake wenanganiko matchotna man·ahaiming, da·al saljachini somoio a·songni Prime Minister Narendra Modi Delhi songjinmachina sokbapilna gita man·aha ine nikna man·aha. Poland a·songni Prime Minister Donald Tusk baksa a·songni Prime Minister Narendra Modi Poland a·songchi wenanganiko dakmiting somoio tom·aniko aro agan gipokgrikaniko Warsawao ong·atangaha. A·song damgnini namgnina, meligrikanina aro strategic partnership-ko dal·roroatna tom·bimongani somoio agan gipokgrikangaha. North Garo Hills a·jani Sambrak IBDC-ni ning·o baring chiwale cha·giparangna aro ge·e game cha·giparangna agan skie on·a aro dingtang dingtang cholrangni bidingo talbataniko aro uidapaniko on·a North Garo Hills a·jani Horticulture Office seminar-ko ong·atangaha. Uamangni janggi tanganio, uamangna namgniniko ra·bana aro uamangni kam ka·anio dal·batrorogipa aro chubatgipa gadango sokatna manderangna ia seminar-ko ong·atangaha ine Kharkutta Community and Rural Development-ni BDO Dr. Bontina G Momin seminar-ni somoio manderangna aganangaha. A·doko drugs-ni bidingo ong·enggipa obostarangko komiatna, drugs jakkalgiparangko aro drugs-ni a·sel a·doko namgijagipa kamrangko ka·anina a·dok sorkari rakbegipa kamrangko ka·enga. A·dok sorkari baksa da·o jila aro a·jao donggipa manderangni nanganina dakdilgiparang aro toromni dilgiparangba drugs jakkalaniko bon·atna apsan kam ka·tokenga ine nikna man·enga. Shillong songjinmao Presbyterian Youth Today International Network Peace Rally Against Drug Addiction-ko dakpilangaha. Drugs jakkalaniara manderangna namgijaniko aro kenaniko ra·baani ong·a. Jakkalgipa manderangnasan ong·aigija, uamangni noktangni manderangnaba neng·nikaniko ra·bajola. Drugs-ko jakkalanichi be·en bimangna dingtang dingtang dakgipa sabisirangko ra·bajola. Iarangni gimin manderangna agan skianiko on·a, uidapaniko on·a gita Presbyterian Youth Today International Network-ni member-rang Shillong songjinmani ramarango re·jomaniko dakpilangaha. Drugs-ara Meghalaya a·dokosan ong·aigija, a·gilsak gimikon kenaniko ra·bagipa ong·a. Chinga drugs-ko chu·gimik gimatna pangnan kamko ka·anggen, ineba Presbyterian Youth Today International Network-ni President Daniel Stone Lyngdoh agananga. India a·songo donggipa manderang baksa aro a·gilsakni dingtang dingtang biaprango dongenggipa manderang baksa India a·songni Prime Minister Narendra Modi an·tangni chanchianirangko manderangna Mann Ki Baat program-o agananiko dakanggen ine koboro parakata. Mann Ki Baat program-ko knalpringni 11 bajio AIR News website, News on AIR mobile app, AIR News, DD News, PMO aro Information and Broadcasting Ministry-rangni YouTube channel-rangoba program-ko knatimna gita man·gen. Ian a·songni Prime Minister Narendra Modi-ni Mann Ki Baat-ni chang 113-gipa agan gipokgrikani ong·enga. Meghalaya a·dokora jatrangni dakbewalrang namen dingtanga. A·dokni biap damsaoni biap damsaona dingtanganiara, silaniara aro dal·aniara agansokna gita am·pilja. Iarangan Meghalaya a·dokko India a·songni gipin a·dokrangoni namen dingtangata ine Union Minister of State for Jal Shakti, Dr. Raj Bhushan Chaudhary mijalsani bako agananga. Union Minister Dr. Raj Bhushan Chaudhary Meghalaya a·dokchina salgittamna wenbaaniko dakaha. Bon·chotgipa salo Union Minister Shillong songjinmao kobor ra·tinggipa manderangna manderang baksa agangipok rongmiting somoio Meghalaya a·dokni silani aro dingtangani gimin aganangaha. Salgro salaram jolko pangnan dal·bat roratna aro mingsingatna mamung sorkari kamko ka·ronga. Meghalaya a·doko tourism-ni gita adita manderangan dakchakaniko man·ronga. A·dokba tourism-ni gita dal·bat roraniko man·enga. Mamung sorkari, a·dok sorkari baksa Swadesh Darshan aro Prasad scheme-rangko oprakangaha ineba Union Minister Dr. Raj Bhushan Chaudhary kobor ra·timgipa manderangna agananga. Skanggipa changna jakkalna man·taitaigipa hybrid rocket Rumi 1-ko Space Zone India Martin Group baksa nangrimeming Chennai songjinmao oprakangaha ine koboro parakata. Oprakani somoio rocket kilometer 35 ong·na am·pile bildongaha. Adita second-rangni ja·manon experiment-rangko ka·emingna a·gilsakchina re·bapilaha ine nikna man·aha. Ia rocket-ko tarina adita bosturangko jakkalangaha. Agrepile somai cha·gija aro tangka paisarangni gita agrepile bon·a nangjana gita ia rocket-ko tariangaha ine ISRO Space Center-ni Director-ni biapko ra·mangipa Dr. Mylswamy Annadurai agananga. Tripura, Mizoram aro West Madhya Pradesh a·dokrango knalsalni bako mikka waaniko nikanggen ine India Meteorological Department parakata. Re·baenggipa salgittamni gisekriko Maharashtra, Madhya Pradesh, Meghalaya a·dokrango mikka jimbe waaniko chagintokgen ineba IMD ba India Meteorological Department-ni manderang parakata. 1989 bilsini Nagaland Liquor Total Prohibition Act-ko Nagaland sorkari ra·galnaba dongaha ine koboro parakata. Iako uamang an·tangtangni monsoon session-o agangipok rikanggen. Nagaland Legislative Assembly-ni monsoon session-ko August jani 27 tarikoni August jani 29 tarikona ong·atanggen ine koboro parakata. Chief of Army Staff General Upendra Dwivedi Manipur a·dokchina salgnina wenanganiko dakaha. Manipur a·dokni Chief Minister N Biren Singh baksa Chief of Army Staff General Upendra Dwivedi agangipok rikaniko dakangaha ine koboro parakata. Da·atamna koborrangko poraienba inon bon·aha.